Hingað er kominn Vilhjálmur Bjarnason, sæll. Ég ætla reyndar að bæta því við og ef að búið að bera út fréttir það, held ég nokkuð traustar að það sé verið að selja tryggingamiðstöðuna út úr FL til svo ákveðnar aðila sem eru svona í framhaldi af þessu viðtali við hann Hallbjörn. Já. Hvað finnst þér svoleiðis? Ég sko, ef ekki bara opna það að hverjir eiga að vera að kaupa samkvæmt fréttinni, að það á að vera kaldbakur. Og ef það er kaldbakur þá var það sömu aðilar og voru aðilar í málinu að með fullri virðingu fyrir þessum tveimur mönnum sem standa að kaldbak að þá er bara verið að hefja leikinn upp á nýtt með sömu leikendum aftur og sko það virðist eiga að bara halda áfram eins og ekkert hafi gerst bara skera niður skuldir á nokkra og Landsbankinn í þessu tilfelli sem að er kröfuhafi hann þarf að semja aftur við þá sem að lánaði og ég skal ekki segja hvernig þeir samningar fara en sko mér finnst komið tími til núna 7-8 vikum eftir að bankakerfið hrundi að það sé farið að rannsaka það hvað gerðist og hver gerði hvað í þessum leik og við erum á nákvæmna upphafspunkti núna við erum nákvæmna á sama punkti fyrir 7 vikum, það veit engin runni hvað gerðist, það er allir mjög uppteknir í því að krefjast afsagnar stjórnvalda og embættismanna en þessir leikendur í leikritinu sem hafa valdið hruninu, stjórnendur bankana eigendur bankana, stjórnendur og síðan eftirlitsmenn með bönkunum, kjörnir á hluthöfum, endurskoðendur að það er engin búin að rannsaka þeirra hlut í málinu. Það er lengst að sem menn hafa komist með endurskoðendur eftir það að 3 stóru endurskoðendur fyrirtæki hafa skipt með sér athugun á bönkunum og 2 þeirra tóku þátt í dótunu áður. Þannig að við erum hér á nákvæmlega sama punkti og í lok september, byrjun október, núna þegar nóvember er að verða búinn. Og þetta náttúrulega er gjörsamlega óþolandi og það hefur komið fram að einhver fjölmiðlega hluti 365 hefur verið seldur Jóni, félagi í eigu Jóns Ásgeirs. Það er búið að selja hluta af Árdegi sem var náttúrulega Baugs fyrirtæki þó að einhver annar leppuðu það. Það er búið að selja BT tölvuhlutan til hverra, til Haga, sem eru Baugs fyrirtæki og síðan kemur samkvæmt ræðu Seðlabankastjóra og reynda staðfestingu Jóns Ásgeirs og Gunnars Mára að skuldir Baugs fyrirtækja í klaninu eru líklega yfir 1000 miljardar og við erum á núlpunkti. Og það er bara verið að selja fyrirtækin til sömu mannan aftur og það er sama fólki í bönkunum að gera það sama. Sama fólki í bönkunum og það er sama fólki, sko, ég sem hluthafi í Glitni. Ég er reynda viðskiptamaður í Glitni líka, ég er búin að vera viðskiptamaður í Glitni banka í yfir 40 ár undanfara þeirra banka og það er sama liði sem er að stjórna bönkunum, það er að vísa einn horfin, en sama liðið nánast í stjórnendastöðum og svo hérna ef maður opna munninn þá hringir bankastjórinn í mann og er ósáttur við meðlum, henni er alveg frjálst að hringi í mig og ég er alveg til í að tala um hvert sem er og svo fæ ég skeyti frá fjölmiðlafulltrúanum og mér langar bara til að lesa það ég fekk SMS skeyti frá mámá sinni sem að fekk nú fjölmiðlaæfingu í norska sjónvarpinu Óska hér með eftir tíma hjá þér í fjölmiðlaþjálfun, kær kveðja Már Másson. Og eins og ég segi, ef hann treystir til að koma svona fram með skætingi við viðskiptavini og fyrirrendi hluthafa sem hann verið vinni hjá, að þá er þetta náttúrulega við kjörin starfsmaður, þetta er ágætis framhald. Segðu mér, þú ert búin að skoða skuldirnar eða lán bankanna. Já. Og þetta er náttúrulega alveg, þetta eru mjög merkilega niðurstöður. Já, sko, þetta eru mjög sláandi niðurstöður að það kemur í ljós, bara við einfalda skoðun og ég var búin að reka augun í þetta áður en til þess að kom vegna starfa minna við útreikninga ákveðinni stærði þjóðhagsreikningum að 1/3 af útlánum bankana hérlendis er til eignarhaldsfélaga sem var verið að lýsa á það sem að það er að segja 1700 miljardar af það bil 5000 miljardum og þessi upphæð hún er rúmlega tvöfaldast á rúma ári Og síðan eru önnur atvinnugrein sem myndi þjónusta, hún hefur þrefaldast á sama tíma og ef við leggjum þess að 2 atvinnugreina saman, þjónusta og eignarhaldsfélög, þá eru það með helmingin á öllum útlánum bankana. Og hvað þýðir þetta? Sko, þetta þýðir væntanlega það að svona starfsemi
eignarhaldsfélaga eins og Steam, eins og lýst er í Morgunblaðinu. Þetta er mikil grein hér eftir Agnesi Braga. Eins og lýst er hér í Morgunblaðinu. Að ef að svona félög hafa tekið lán til þess að kaupa hlutafé í bönkunum og þar bil helmingur af þessum útlánum tapast í bönkunum, í þessum þremur bönkum, að þá dugar það eitt og sér til þess að leggja þessa þrjá banka í rúst. Það er að segja, allt eigið fé þurrkast út og það þarf ekki að, og þetta heita, þetta heiti kerfislæga áhætta, það er að segja að banki A lánar til kaupa í banka B og B lánar til kaupa í C og C lánar í A og síðan hrynur bankinn í öfuru röð, hrynja bankarnir í öfuru röð. Og þetta er nákvæmlega það sem er að gerast þarna, að þarna er stofnað eitthvað dömmifélag, leynifélag til þess að kaupa hluti og þarna verður til eigið fyrir bankanum eign ágætt sig að hér virðist Þetta hækkar verðgildi bankans. Þetta hækkar verðgildi bankans og síðan koma afkomu skýrslur og til dæmis afkoma Glitnis á öðrum ársfjórðingi, hagnaði fyrir skatta 15,4 miljardar, sterk lausafjárstaða 8,1 miljardur evra, bankinn skuldaði á þessum tíma í lántökum það bil 17 miljónir evra. Það er engin merki það í reikningi bankans að það sé nokkur hætt á ferðinni. Það er engin merki það að það sé einhver stórkostleg afskriftartörf á ferðinni. Uppgjörið, nú er ég, ég get nú ekki játa þá með að ég sé algjörlega óglæs á uppgjör. En hins vegar ef að endurskoðunarfyrirtæki hefur sett nafnsitt á uppgjör, hvort heldur það heiti sem review eða auditil, að þá treysti ég því að það sem í reikningunum stendur sé traust. Þannig að það séu búið að rannsaka það hvort að helstu eignaliðir séu til staðar og séu traustir og það séu ekki hætta á verulegum útlánum. En þessi stóri útlánaliður allra bankana, það er engin undanskilin þarna, upp á 1700 miljardar, hann virðist bara vera fróða. Þessi sömu eignarhaldsfélög, að þau virðast vera hefja nýja hring núna undir með aðstoð gömlu stjórnenda bankana, það er að segja ekki kannski bankastjórna, gömlu bankastjórna sjálfra, það gæti nú verið að þeir væri einhverstaðar mjög nærði. Þeir eru sniglast nærði, já. Það gæti verið að þeir séu í næsta húsi og séu að reyna að vinna úr þessu, en skilanefndirnar, að þær virðast allavega ekki gæta svona að því að reka heiðvirt planum það að leysa þetta upp og enda líka hafa þær ekkert á að byggja vegna þess að það hefur ekki rannsókvar fram. En segðu mér, þessi grein Agnesar hérna þessi lán úr Glitni og svona, þessi mótmælt harðlega af hlutaðeigandi, trúir þessar grein? Ég trúi þessar grein, já. Þú heldur þetta sér rétt? Já, ég held þetta sér rétt. Þetta kemur heim og saman við ýmsa aðra atburðarás. Og hún hefur fengið, hún hefur náttúrulega verið bara að fengið að skoða lánasamning. Sko, það er nefnilega fullt af fólki í bönkunum, fyrirverandi og núverandi, sem að blöskrar. Og það er greinilegt að hún hefur haft einhvern leka þetta. Hún hafði leka úr Landsbankanum fyrir nokkrum árum og hún virðist hafa aðgang víða. Þannig að ég hef enga ástæði til að treystinni, maður eins og Lárus, hann satt hér í stól hjá þér fyrir rúmum tveimur mánuðum og laug til það að hann kannaðist lítt við Stín. Þannig að minnið hefur þá eitthvað skána núna. Já. Vilhjálmur, ég þakka þér fyrir að koma í þátt. Ég vona bara að ég fá því fljótt aftur. Þetta var hér við Þorvald Gylfason eftir og svo Gunnar Pál Tryggvason. Takk fyrir.